Kan nampak. Kadang awak dipatoknyo nah. Kita lihatlah. Ah, tasepak di awak itu nah. Jadi, apo kiro-kiro nan kurang lah di tiak awak ko, Bang? Kok ditanyo kurang itu, Pak, ya? Kalau caronyo. Banyak nan kurang itu, ah, tutuiknyo alun lai. Tutuik apo kini? Apo tutuik apo tu, ah? Di sabarang tu, ah. Eh, dah, mukasuik eh makan eh, apo eh tu. Nah, jual tutuiknyo lu, biar jangan nampak inyo kaliliang. Oh, gitu. Ah, itu, ah. Pagar eh. Dia tutuik pagar lah. Tapi kalau model iko, Lah Bang agiah makan ko hari? Alun lai, Bang. Aku Bang agiah makan. Apo dak alun jo Bang agiah makan leh? Ya, pitih dak ado, Bang. Apo? Pitih tu bagi magak, pitih ka diagiah ka itiak ya, Bang, leh. Emang eh, cubo pikia lah, jangan asal mangecek, ya. Ya, nak pitih jak Bang, nak pitih dak ado. Kan nak jo pitih agiah makan tadi. Ya, kalau itu jak Bang, Bang dak mau kalah lo, Bang, Pak. Dak mau kalah, siapo dak mau kalah? Mangalah itu kan untuk manang, kan dari dapek, wah. Tu nah. Ini ado pitih Bang ni. Saya ado 10.000. Saya kan manambah, dang. Ini 10.000 pitih Bang ya? Iyo, lah limo kali mangecek 10.000. Tak tontu lo, dang, mah. Pakai dulu lah. Dak ado pitih untuk manambah lu. Kalau lah ado. Dak itu. Sorangan lu. Jadi kan makai pitih abang, abang sorangan lah pitih dan. 10.000 lu kan. Ka mano ka diadok leh? Dak itu dah. Pitih tu bokol lah, wah. Nan kini, cek den kan tadi kan tanyo apo nan kurang. Oh. Kok baitu, baaponyo, Bang? Kito usahoan mambuek apo tu itiak ko supayo bisa nyo sakali batolu limo kalua, gitu. Limo kalua? Yo. Di mano ka jalannyo? Yo kan itu baapo kiro-kiro, ah. Limo lo. Hah? Limo sakali kalua. Limo sakali kalua, ah. Taruah ajo kini barapo ikuik, leh Bang etong, Bang. Ai, apo nak dietong, apo guno diagiah makan? Tu tadi barapo sabuah, Bang? 170. Ah, 170, 170, berarti lah kurang ciek. Mati lah sipok lai. 169 kurang ciek. Tapi potong 171, mati lah sipok lai. Kan tambah-tambah itu kan panyakik lah, jual masak. Kironyo motongi. Nan mati tu. Emangnyo potongi, emangnyo korbanan inyo. Ah, baapo kiro-kiro ndak itu supayo nan sakali kalua tu limo kan kok nyampang 170 kali tigo je dah, Bang. Bapikia lah mangecek, Mang. Sakali kalua limo. Itu kan kalau seandainyo itu, itu tu mangko kito. Ah, tu mangko kito usahoan itu, baapo kiro-kiro tolu tu, apo nan ka diagiahnyo supayo bisanyo tigo kalua tu. Plung, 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 ah. Dak sakali tigo itu kalua, ah, tigo. Jadi dalam jangko 5 minik, tigo kalua tolu, eh. Kalau mangecek, jan boleh. Pikian. Dak itu. Sakali kalua, plung, plung, plung. Awak lah kubalo itiak. Ya, tentu kalau sadapek mungkin tentu lebih rancak produksi. Plung-plung aja, lah. Ah, kalau rancak produksi, ya tentu iyo lah ka mungkin, ya, Bang, ya. Ah, mungkin ciek, no. Sahari ciek batalua. Ciek talua, ya. Iyo. Kalau tigo, iyo, sahari iyo, mang, iyo, mang ciek, ya. Kalah kito tu, oh, iyolah, sekian lamo, iyo, ciek, iyo, talua sahari ampek. Tapi itu dah, Bang. Kok kito usahoan vitamin, ya, kan harapan kito kan tadi tigo nyo dah, talua kalua. Ah, kok diapun vitamin nan paling rancak tu, entah bisa limo dak, Bang. Nah, baapo kiro-kiro tu vitamin deh? Iyo, vitamin tu lai ado ngene. Baapo lo ka manambah untuk kecek ang limo sakali batalua? Baapo ka manambah model itu? Di mano kone? Sasendok ajo dak lo ado apo diagiah. Di mano kone? Bapikia lah, Mang. Awak nan ponek model itu. Ang tibo dari apo, dari sabarang tanah? Mangan batanyo ajo. Iyo, tantu iyo. Mano batanyo nah? Iyo, tantu iyo. Nya, den dek nambah steady den nampak, Bang. Kalah jo apo jo juragan ko model-model itu. Kaba-kaba, Bang. Uang dinas ka tibo kini. Baapo iyo? Jam barapo, Cek? Hah? Jam barapo itu, Boy? Yo, ko dinanti-nanti jam. Dak lo karajo awak di gara-gara itu. Ayolah, ukuran lah tibo, rancak lah tibo ya, mah. Potang sana beko lah tibo ya. Mak, ada itiak tu lah bagi makan. Potang dikecek ka tibo dinanti-nanti. Batundo lo karajo. Ko ka dinanti lo 2 hari, 2 hari lo batundo. Eh, itu dah rancak lagi aja itiak tu makan tu nak. Ya, ka diagiah nah, ko mati mah. Ya, dah. Lagi aja lah itiak tu makan tu. Iyo ka diagiah leh. Apo leh? Yo kan lai elok ang kini mah, sahari ko. Eh, tantu. Iyo, sahari, sahari sabulan, eh, samo nan indak, Mang. Eh, agiah, agiah lah lu. Arak apo lah, Bang? Dah lah mandi, yo. Ya. Kalau kau antak dah siko leh. Tu. Ya, paniang-paniang awak baliak leh lang, kalau itu awak surang se lah. Bisuak tibo sabulan surang lo awak. Eh, tibo hasil. Nak iyo lo nah. Itu kok dak baitu cek abang nah. Kan lain nan tolong jo abang yo. Dia tolong mancaliak, eh, samo nah indak nah. Caliak lah. Ini lah, dah lah mandi ya. Dak lo tontu kau salamo di itu, kau dak lo tontu pamakaiannyo ko barapo. Ya kan lai baitu dek dah batang deh. Kalau tontu kan jo lelo nah awak mah. Ya ka bohong awak jo kawan dak lo mungkin. Nah, itu lah. Apolah, tak tahu mangadu apo. Ah, marilah, Pok. Iyo, ka diaduk ko mah. Ah, itu ah. Ah, iko mah nah mah. Nan awak agiah bantuan patang ko mah, mah. Lai antak ndak? Eh, itu suaminyo dah. Ah, lai se ko ha, sadang ka maagiah makan, Pak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ah, apo kabarnyo, Pak? Alhamdulillah, sehat. Ah. Itiak, Bapak. Alhamdulillah, saat ini sehat, Bu. Itu tu gilo dek apo je nyo, Bu? Ha. Gilo dek kuat, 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 kuat. Ije. Yo, itiak lah pado tu, eh, mah. Jadi, iko adokan makanan itiak di apak ko. Iyo. Bararti apak ado salah ko. Ah, mano salah, Bu? Yang ciek ko terlalu kariang. Ah. Yang ciek ko basah bana. Nyo harusnyo seimbang. Ah, maksudnyo aja ngenyak. Jadi, seandainyo dak dipantau, apak model tu tadi agiahnyo tu. Ando bantu lah makan itiak lah, Bu. Nyo dak model itu deh, nyo punyo peraturan sadonyo. Iyo, Bu, asal salah mangecek ajo. Makannyo diatur, lolok, eh, istirahatnyo diatur. Inyo baru sakali iko tibo nah. Walaupun itiak, tapi nyo butuh seluruhnyo. Abang ada. Inyo nak belajar sabananyo. Inyo baru sakali iko tibo inyo. Itu dah, Pak, Bu. Duduak awak lu. Eh. Iyolah. Jadilah, kami datang dari dinas ka siko untuak mansurvei itiak apak. Kini kaba itiak apak banyak mati, manuruik laporan. Jadi, Indak, siapo nan malapor? Malapor awak tu mah. Tang malapor dah. Nah. Jadi, tahu awak dak, doh kini mati doh. Sabalum-sabalum iko? Eh, sabalum itu turun dari oto, yo, dah mati, Pak. Memang lah mati dari ateh oto. Eh, banyak lah mati di oto, dari oto tu. Itiak apak yang mati patang kan lah diganti dek dinas. Nah, jadi yang untuk selanjutnyo yang diganti tu apo, bak apo keadaannyo kini? Sehat apo indak? Kini lai sehat, lai. Tapi ado agak kok ni nampaknyo ciek itu, tapi nan baru kan lamo dak tontu lo, ado kini dah, Bu. Kan lah bacampur dah, ya, Bu. Jadi dek apak dah apal doh, itiak yang baru jo yang lamo. Yang patang sakik, Bu, yang kini damam. Oh, jadi itiak yang baru ko, ya, itiak yang lamo bacampur, sa. Eh, lai bacampur, Pak. Kini dak baitu doh, supayo tahu kesehatannyo. Ayolah, kito agiah makan. Bia kami mancaliak ka situ. Ibu aja situ aja lah, Bu, biar kami aja lah. Indak, kami, biarlah kami apa, kami nio mancaliak lo, apo caro makannyo. Ya, kami. Iyolah, Bu, iyolah, Bu. Bolah lu. Eh, ko mau di iko jalan mah. Nah, itu anak tajatuah lo awak mah. Eh, bapo lai? Kok jalan ai? Eh, parah lo ngaku ah. Samo jo apo awak maluncu taruih ya. Iko jalannyo mah. Apolah awak stokar iko kan, ang juragan. Pakso lah. Dak balabiahan memang kenyataannyo, caliaklah dah. Iyo. Ai, ko ah. Kamu deko karajo tiok hari nah, ha. Itu ado ko yang kurang sehat. Ah, tu ah, caliaklah. Kurang vitamin. Karajo awak iko ah. Kan nampak. Kadang awak dipatoknyo nah. Caliaklah. Ah. Ah, tasepak di awak itu nah. Kurang sehat. Ngeri, ngeri karajonyo mah. Tapi bapo lai tabah awak manjalani. Kurang makan. Nah, caliaklah. Berkemungkinan. Ah. Tengoklah kelompokannyo kan ndak barisi. Takutnyo besok otak awak sabananyo ndak dipadian inyo sampai habis makanannyo tu. Bakokok-kokok ajo awak lai. Nah, iko keterlambatan makan nampaknyo. Dan lagi, air minumnya nggak ada, Bu. Air minum. Eh. Sabar, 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 sabar. Tu kecek Bu Dinas bisuak. Kalau ditanyo lai, den tanyo buku panduan lai. Apo caronyo itu ajo lai. Nah. Nah, tengok yang satu ni. Nah, nah. Itulah karajonyo. Makan dia kan. Iko, Bu, model ko caronyo lai salah, Bu. Lanjutkan, kasih makan. Ko salah lo. Kan Bu, marah lo, Bu. Nah. Itu caronyo bidang barabuik-rabuik. Itu pun dikasih ajo. Nah. Nah, makanlah kalian, kalau iyo. Kok nan itiak lah kami coliak makan. Alhamdulillah lai lah, ancak lah makannyo, bernafsu lah. Cuman nan harapan kami, kami dari dinas, mengharapkan untuk ke depannyo makannyo harus lebih teratur, vitaminnyo harus dijago. Dan lah siap makan tu, kito dak makan se nan kato paratian deh. Bak apo perkembangan itiak lah diagiah makan, apo lai ado nampak kesehatannyo tambah rancak, apo badannyo. Dicoliak bulue bak apo kan. Ah, sudah tu kalau lai sehat, apo koknyo lai bergairahnyo mancoliak kawan e, lawan e. Nyo itiak ko sabananyo samo jo kito, mempunyai raso. Mano lah samo kecek ibu. Raso, ya, raso mirip jo raso inyo mah. Mempunyai rasonyo baitu. Samo rasonyo, Bu. Danga dulu. Danga dulu. Nyo punyo raso cinto, punyo raso kasih sayang. Partamo kito punyo cinto ka inyo. Cinto. Samo, ang mambela Bu Dinas juo mah. Dak lo samo. Danga lah ambo dulu. Lanjutlah, Bu. Nah, nan kini masalah itiak, apak harus kuat mamparatian e. Lah sudah makannyo diagiah, sudah tu dicoliak lo bulue, lai baminyak, lai bergairahnyo, lai nyo bernafsu mancaliak lawannyo. Nyo samo jo awak, punyo raso cinto. Cinto lebih kuat lai. Cinto lo nyo ka kawan e, baru bisa nyo manghasilkan telur. Soalnyo kito kan punyo itiak bertelur. Nah, mangkonyo kito dirawat dari makan e, dari badan e. Bang, baliak, Bang, Bang, ngimbau dek Uni, baso alok lai. Oh. Baliak lai, nyeso dek Uni, baso alok lai. Yo, koi lah kok napo memang. Baliak dulu, Bang. Ditarik idung model itu, nah. Yo, baliak, baliak, takut jo bini yang mah, nah. Nah, kamudi itu lah, Bu, kawan awak itu, ah. Asal tibo siko, ado nan mangimbau tak siapo-siapo. Takuik jo bini, takuik.